le suafa manu malolo tahatoli o Yesu Keriso to yo folofa ma fatalofa tuai ia ile mai moanga Samoa le tunu pele ia ai ale tapo inga le kale sia wa Samonei ma tunu e mau ia le nei foi o matu to fa sala lautu sawa tu to tonu mal malu tapo le yupeli lua ia tonu le ai kalo sia le kale sia le malu papa ia le nei foi tu lao le auli manatu foi le o mapu mai malolonga le auli ia ai le awa matu wana atu ia bale tapo inga ia ile malu tapuai e pe ona ia ile auli nei mo le sila fiel tatu wasnu male kalesia o le nei sauninga ua whaapitoa mo tupulaga talavou o le kalesia e whakasai Samonei matunu e mamao ia o le manatu o tu o le nei aso ua whaapea mai lotu tupulaga talavou o talavou o tou o le taimi nei. You are the youth of the present. O le manatu o tu le na ua whaataua mo le nei tausaga o talavou o tou o le taimi nei. O le sunga i le taitai o le sauninga ia lea ua sauni mai iai le sunga i le whaiwhiauto ina le sunga ia saifoloi mai le matanga luenga New South Wales sifo i au se talia ia talitonu ia o le a whapewhoi o na tu inatu ia il tatu au fisa whasalalau a wale tu sau inatu o le tatu whasalaunga ia mo le tapua inga i le nei fwoi i tu lau le aso ai manu e tele e tapua inga Samoa.
Mungona hatalo fatu le ia le kalesia Messiah le SAUNIGA mal a feilo it foi TUPULAGA TALAVOU wa a fama poto ile ne yasu ia le tua na lofu na lei le wa tai manuia mai le soifua le kalesia tino lana fotanga le nei te sanga ia fa peo na malu na au lei ia ele soifua la tele o tato kalesia fa mnuina le swafo le li ona lona lofa molona fa mau ala tato tapo yatu ile tua tau o le tupulanga ua filifilia o tau. Whatauina mai ale atua na i o tau ta watu ana ngā luenga lelei. O le na mala au i a te o tau na i le pauliuli i lona lava mala malama e matua ofwai. I tātou te talo mo le ngānga pai. Le atua le tamā, le alo, ma le atua le ngānga sa. I nā lilingi te le maia lo ngānga paia mo i mātou i le nei tūla. Le ngānga paia na te whaamamaina o mātou loto. Ma te pena ngātili i mātou i la le ngānga. Au sauni e watu le tāpua inga i la o fio.
wa o lo lava nganga pa ia na te whai loa tili mai loa lofa Yesu e o le alofa lava o ola ai i mātou ma mātou whanau na watu fio mai nei mo i mātou i whamaoni le ofo i nātu le nei tāpua inga i lau fio mai watu i le viinga o lo lava suafa mamalu. Mātou ole mawala watu. Ala lava i lo suafa mamalu Yesu. Amen. Ala au tātou vi atu i le atua, i lona viinga e lua. Lua le pese o le au tātou pese ai. A mai al pese lea, ia ona so ai lea ma le whaitawina o le tuspa ia. Le a whaitawina e le tumaitai o ane saisola, mai le kalesia i Woden, o le pulenga sinitu tonu, tanga luenga New South Wales. Ala tātou tāpua i vi i le tua i lona vi inga e lua.
O le whaitau ina le tusi pa ia, tusi mai le whenga inga whau, tusi mua paulo ia timo teo mata upo e wha, whai upo e se fulu ma le tasi, se ia whaangatai le whai upo e se fulu ma le ono. Tusi mua paulo ia timo teo mata upo e wha, whai upo e se fulu ma le tasi, se ia whaangata mai i le whai upo e se fulu ma le ono. Whaafafonga i a whionga pa ia le atua o te whaitauina. Ia e matua whai atu nā mea, ma e awa o atu ai. Awa nei ino se tasi i lau tau lea lea, a ia whai oe ma wha o ao i e wa wha atua i le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le wha atua, ma le amio mama. Ia e wha sanga i le whaitau atua tusi pa ia, ma le apo i atu, ma le ao atu, se ia o walu atu. Awa nei e wha ata lale i le mea alofa na tuina atu i atu oe, i le waloangan, ma le wha e atua lima o toe ina. Ia e ma whau i ia mea, ia e wha maasani iai, ina ia i loa ai e tangata uma lo walu i luma. Ia o e lava, a toa ma lau e awa o atu. Ia e tu mau pia iai, a wā a e whai le nā mea, e wha o leina ai oe, e oe a toa mai ua wha longolongo i ati oe. Ia whamania mai le atua i le whaitauina o ana whionga pa ia. Ia whetalai mai pēa lo na nganga mo i tātou. E alai lo tātou whaalongo a o whaitauina ana whionga pa ia. Ia tūmau atu pēa i le atua mamalu lo na vi ingai whaawawa lawa. Āmene. O lo tātou iai le porkalame i lona ainga ono, wala o tuai i le tātou tāpua inga, le TALAVOU, se o tātou tutulai, ma o tātou lawina whaatasi, ia le tautinonga o TALAVOU, o loo i pātua i tua o le tātou porkalame. Maua whaitau. O au o le tupulanga TALAVOU, o le kalesia whapototonga Christiana Samoa, o te wholafola ma tautino atu, te ola ia Keriso i lo olanga atu, ka wai so SAUNIGA LOTU, tau musuesue le tusipaia, o te whatasi Kalo totas, manuia o le kuangatia, a whaia mioku hea lelei, taimi umalapa, so se no kuanga, atinoina o tiute mana, so se aurana. Ni na ia muia lo nuku malaku e kalesia, tau lelei ai lo ainga o matua. Ai whasesini nai le viinga o le swafo o Yesu Keriso. Lo oli o lo atua e whakau. Amen. Atai. Tātou toi pese i le pese lua se lau lima sifuru ma le wha. Lua se lau lima sifuru ma le wha le pese. O le au tātou toi pese ai. A mai al pese lea, so ai lea ma tātou tārsanga. E whasilsilatu, le ngang whamaulalo, i le tālo whaafitai, ia o le swafa o le atali o lo whiangai mo tārsanga o le whaafitai, o e lise whaatali, e leo e tena o lo iai le porkalame.
e lisi whaatali ia o loo ile e kalesia a mea Android sunga toina ia taif ulenga sini sifo wale mato mtanga luenga i New South Wales sifo. Talo le whatu senga tamaitai o Renee Lam le kalesia i Ruti Hill ulenga sini tuton. Tasiai matatalo manaonga la whaleo ina lea le atali ia whalili le au pepe. Mai le kalesia toina ia Paola, kalesia i Moore Bank, o le pulenga sinisa. Ala tātou di atu i le atua i le pese bua se lau 5 Malifā.
Tātou whaalata atu i le atua. E ala ia tātou talusanga. Te talo o le whaawhetai. Tātou ifo ma te talo i le atua. Lo mātou te mā o i le langi. Ia pa ia lo suafa. O le atua o le alofa. Ma le alofa muti vale lava lau fio. O le alefa ma le o meka. O le amatanga fo'i ma le ngataanga. Le atua e whai e mea sili mo i mātou le whānau. Le atua e aona vi ia ma wha ne ina lo suafa. O e tali tonu ma wha atua i lau fio. Liu alo mai au fufonga alofa le tamā. Ma e whaafonga ia mātou tau langa whaawhetai o luma. Whaawhetai o mātou whailoa i ma māwhuta. I le lau mua o lau e ka le sia. Ona o whanotanga o lau e ka le sia. E māsani ei tau sanga taitasi. Ai whaapea foi i le nei SAUNIGA whaapitoa mo i mātou. Le TUPULAGA TALAVOU. Whaafetai tele tamā. I lo puipuinga i lo mātou ola. I so se ala sa mātou uia. O nisi sa whaimalanga mai atu nuu mamau. Ai whaapea foi i te tonu si o mātou atu nuu pele o Samoa. Mālo pule. Mālo whaawhetai. Ua o mātou poto, ma māwhuta fia i lo alofa. Uma whai ei o na whaatau nuu ina a mātou fuafuanga. Ai mai se le nei aso whaapitoa mo mātou TUPULAGA TALAVOU. O la le whai salamu. O le wha moe o tau nuu. O le la au leo le soifua. Whaafetai lo te mao a inga saa mai. E te wha soa mai mo i mātou. I lea aso ma lea aso. Whaafetai o mea alofa. I tā leni ese. Anga waa. Le poto ma le atamai. E whaatinuina ai lo mātou wala auina. I tofi matiute ue tofi aina ai i mātou. Whaafetai ona o mātou mātua. Mau au auna sa o wala mai ai lau finangalo mo i mātou TUPULAGA TALAVOU. Sa lātou tai i mātou i lau e whio. Whaatonu maa o ao. Ina ia mātou i loa na awa ma matau i lau e whio. O wao le amatanga leo le poto. Whaafetai i ta mā o le ka le sia. I la tau tō wha mamao i lenei awanoa wha auro. Ua maua i mātou o TUPULAGA TALAVOU. E whai ei so mātou sao. Au so mātou leo i whanotanga o lau e ka le sia. Ai maise se manu ia alu i luma o lau talelelei. Ma lau finangalo mo le luma nai. Ua o mātou whaafetai le tuspaia o au mai. E whaatonu ai o mātou ala. A o whetai ai i mātou malu i tau o le nei o lang. Ai o se tai ala foi. E tapa sā ina o mātou ala. E tusa malo finangalo. Whaafetai le anganga pa ia.
O lo mātou whesosoani sili, na te au maia le lotu tele I taimi whaingatā. Na te au maia le mālosi I taimi mātou te whaawai vai ai. Ona o le tele o suinga fōu, ua whesoa ina ma whao soso ina ai lau whānau I tu ina naunga o le o langa. Ai sili sili ai lau mātou whaawhitai. Ona o Iesu Keriso, lou lava alo pele. Sa maliu matoi soifua mai, ona o le tongi o laina o I mātou le whānau angasala. Ia tū maupea I lau a fio, le vi inga ma le pule ao, e whaavavau lava. Lo mātou atua mi o tūnui. O oe lava lo mātou te mā, o le alofa tūnoa, ma le alofa muti vale o malava. Na e awina mai lau alo pero Iesu Keriso, I lau lava alofa, ina ia whaolaina I mātou le whānaua masala. O mātou whaato ese le li ie, ia e alofa ngia le I whonga lau e kāresia, I le nei tū aso. O mātou whaamau lalo le li ia I auruma, ma tau tino atu, o I mātou se whānau e se se māngasala. O le moni ma atua tolo mātou ola ia Keriso. Pei o nei a awao ma whaatonu wai mātou. O le tele o teini, o mātou whaatuatua na I lo whina ngalo, ma lau a mea o tonu, ai whai o mātou loto. Ma whaamani o mātou lava mana onga, ma o mātou tu ina naunga whaale tamata. Ma ua vea lea ma mea, ua mātou tau ma māu ai ma lau a fio. Whaamangaro lo mātou ola leu susitai. Whaamangaro lo mātou ola le whaamaoni. Whaamangaro lo mātou ola whaatala le, I o mātou tiute whaatala vau, o e wala wina I ai mātou, I te tono mātou a inga, whaapea fo I te tono o lau e kālesia. O mātou whaato ese, ia e whaamangalo mātou winga so ona whai. Ai maisi upu mātou te tautalai, ua a vea lea ma mea e o ia ailo mātou vātua oi, ma isi o mātou uso a tangata. Ai maisi le vātua oi, ma o mātou mātua, whaapea o mātou tai te tono a inga. Ai whaapea fo I te tono lau e kālesia. O mātou tali tono, a whai e o ia lo mātou vānu nofo ai whaale tangata, o sili ai ona o ia le mātou vānu nofo ai, ma lau a whio lo mātou tamā. Ia e alofa ma whaamangalo mai mātou o lau whānau. Whaamangalo lo mātou o la whaia ina o fie, I whaasosonga le ti apolo. Ona ua vai lo mātou o la tatalo, ma le mafu tātou I lau a whio. Lea di ie lo mātou tamā alofa, ia e whaamangalo si o mātou atu nu o Samoa, ai mai se lau e kālesia pele. A wā e le asa lava se whaiva ma se mau, wa anga salai mātou umai lau sila whangapa ia. A vea ia le tau lango le tongi ola na SAUNIGA Iesu Keriso, lo mātou a di le whaola, I lona whaasātou ringa, malona maliu, ai mai se lona toi soifua manu mālo, mai le tūnga mau maleoti, e maangalo ai mātou uma le whānau anga sala. A o a tini mātou ia mātou langona le sala mō, whaamaoni o mātou loto, ma li liu ese mai o mātou se sema le anga sala. E whanau ai lo mātou ona. A ia tau lai la mātou wa ai, I rea lofa tu noa o lawa fio. Na SAUNIGA le whaolatanga ua lawe ina ai mātou le tangata ang sala. O la mātou whaato e senga lea, ma le anganga wha mau lau lava. O no Iesu lo mātou a lii ma le whaola, ua mātou te talo atu ai lava.
le atua whaafonga tāroe. O laua whiu o le atua ma le ai o mātou manao I mea unga. Ua mātou te talo mo au whamanuianga I le tapo inga nei. Whamanu ia I tai o le ekalesia o au, ai maiseo I tūtino e sese o le ekalesia, o poto I mādua nei, ona o lana whanotene. Whamanu ia I tupulanga talavou o le ekalesia atoa. E le ngatai Samoa nei, ao atunu e mamau. O mātou polo kalame ma fuafuanga I le nei FONOTELE, ai maiseo le nei tausanga. E wha moe pēr I le mana, ma le anganga o lawa whiu e tauto o lua I mea umma. I ma whai ai o na whātau na uina I le manuia. O le nei fwoi vai tau lea li ie, I le telo tu na naunga ma whao sosonga. Ai maiseo whala au whaasaina, ua whai ma whaafita ule le ngatai Samoa nei, a o le lalolangi atoa. A o la mātou te talo, ina ia wha malama ina pēr, I loto manganga o tupulanga talavou. Le ola I ake riso, ai maise tā ua ngā ruenga tā lai, ma le maafuta I lawa whiu, e hala I tapo inga ma le ola talo. Whamanu I kolisi whawhai whiau I mārua, I whai a onga, whapea maalo whanau e ka le sio. Lo o a o tauina, mo le tala ina o tala lei. Mātou ta talo mo au whamanu yanga, I tapenanga o le whono usu alau e ka le sia o au, ia taita ina pēr o nganga e manu I ai. O ai o fia maua lau whesosoani, ia apa atu au oua au anga lei. O ai o maua I ngase ma mai o le tinu, ia iai lau whamaru o longa. O nisi foi o iai whanoanoanga, ona o le motusia o mafutanga ma e pele I le oti, ia iai lau whamawhanawhananga. Mātou mana tua te talo le lalolangi I vesi I taua ma whewaiwai inga. Wa awhi ai le telo whanau ma tupulanga talavou. Ia o atu iailo mana lawe ai, ma lau while e mūle le ie. Whaatasi mai lau a whio, ia mātou polo kalame o le nei asu. Ia maua runga sau bi inga I mea uma mātou te whai. Se taimi o mātou whaanangolonga I awa whio ma whola mai. Whaamana ina le upu, ia o ifo ia ai o whina ngalu, ma o mātou loto o whio ma paia. Ina ia tupu ma ola lau tala lei. Wa mātou talo ia, whaatasi ma le telo talo le leo I le loto tangata lava ia, e ofo ina atu ia whaia pēlo whina ngalo, ai leo mātou loto. O mātou talo e ala e soafa malu Jesu Keriso, lo mātou ali I mal whaola, ai mātou te fia ta talo na ea o mai a te I mātou. Lo te mai I lami, ia pa ia lau soafa, ia o mai no maru, ia whaia lau whina maru lau lami peo na whaia lami. Ia e whai mai a te mātou na sunei a mātou na ai taurasa. Ia e whanamari a te mātou na mātou asa. Pea mātou whoi na mātou whanamari na atu. Ia wanga mai a te mātou. Awa whoi te I mātou whasaso. A ia rabi a ia mātou wale. Wai o māna maui. A tōna I ia whaha. Pese se lautou sfumaleiva, la tātou te pese ai. Se lautou sfumaleiva le vingo le atua, tātou toi pese ai.
o se uwhaleanganga. I le swafa mamalu o le atua le tuma, le alo, ma le angang sa. Amen. Awane ino se tasi lo tau le lea, ai whai oe ma whaoao ie wa whatuatua i le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le whatuatua, ma le amio ma. O mua le Timoteo, tau koe wha, alona whai upu e sifulu ma le lua. Let no one despise your youth, but set the believers an example in speech and conduct, in love, in faith, in purity. O se manatu atu au te fia whamamawhaina, lei tuaso ma le lotu a tupulanga, whapea, talavou o tou o le taimi nei. Talavou o tou o le taimi nei. You are the youth of the present. E le ni talavou o tou o se lumanai. A o tou o talavou o le taimi nei. You are not the youth for the future. You are the youth of the present. The youth of now. Masani o na tātou whalonga o whesili mātua i whanau. O le ase mea e te manao ia e whai pe a o le lumana. E fia mea oe maa, pia e matua. You know that question you often hear the parents ask their children, what do you want to achieve in the future? What do you want to do when you grow up? Tali a te maiti innocent tali fia loia, for mai. Leo leo. Pe fia fai au fo. La tali mai le tumititi ma le tupulanga talavou i lona loto e mama. Au nisi foi whanau e whapea mai ta ilo. Te lei loa. I really don't know. Tali o le mautonu. Leo mautonu le mawhauwhau ma le loto i se mea na te whaia i le lumanai. Ai mafua i se a o na tupu ma langona le upu lea ta ilo. O na elei vaai mua i se lumanai. I lei loa pe whape i fo linga o le lumanai. Pe au le lei, pe au leanga. Pe la mole, pe pau tala. Pe lanu siliva, po lea lava le lanu. Ne nefu le lumanai i le vaai, ma le loa. Le nefu la le tupu ai le mautonu. Ai tua tele ai la tau. Tātou mai tauina ma whalongo ma ai ai. Pai mai o le mea lea o le a tupu le lumanai. Le lumanai o le a whapea. E taunu ma tupu le mea lea i le aso lea, ma le masina lea, ma le tausanga lea. Mea ia e tupu po le a tupu le lumanai. Ia tātou lo lava ia nei waloanga. Ia se mea na tupu. Ia se mea na taunu. E lei loa se tasi le lumanai, ma le mea tupu ai. Na le tua na te sila fia le tavilinga o le lumanai.
mea o le o langa le nei, a o le upumoni a lea, na o le atua na tisila fia. Wa e o la foi le li o Yesu na ia fetalai misau noa mai, o ia foi na te lei loa. Vanga na lona tama o ile langi. We cannot predict the future. The future is unforeseen. Only God knows the future. Le tua e silisilies na te sil fia me uma. A wai I me uma, ma taimi uma. O le tua na te sil fia le soifua ma le ola o le tangata. Wa ta oto I panga le finangalo ma le famo moyo le tua me ia te tau mo le tangata. Ma le tangata. Ma lona vala wina I le lumana. Uma o na whatatia le atua na fuafuanga. Ma ana tōwhinga mo so se tangata soifua mai. Ai o whaalong so o tau le whanau tupulanga talavou. I upo matua. Upo whai se au. Le au mātutua. Whapea tu ia te utau. You are the future of families. You are the future of the church. O tau o le lumana I o ainga. No, mai kalesia. O tau e manuia ai ainga I le lumana. Ia a lumana I. Se tanga e ne ia inisi o tupulanga talavou ne yasu. Te nāma le laina le mea o lo iai. Nisi foi o tupulanga talavou ia tunu e mau. Mai si foi o tonu o Samoa nei. Tele le au ngā oi. Tele le au o sapa. Tupulanga talavou. Tele le au whata waisa. Le au ai aisa. Mai la tau e tango fia whala au whasai. Nele mai tau ina o peia o le whataunga le masusu voi lea. Le whataunga o le eisa. O peia o le mikinga o le pepe. Le mikinga o le eisa. Peia o lai alu e koli uru le sikta vou. Ni ngā oi mati la tila I le malamalama. Ia lai tori ulu la tō ulu. Whawhitauri o ngā onga ia. Whia ngai ma tupulanga talavou aso nei. Ai wo ola fo I tangata mātua. Ola fo I isi ta maa ma isi tina la te whaalongo mai. Ta maa ma ta maa ta. Soli tula fono. Mai matua o tau o le lumana. Au lau finau. I leo toi a o masao a toa lea whaapunga I le taimini nei. I leo toi a o a toa. E maua se lumana I ai esa. Maua se lumana I le soli tulafona. Tele le mau whawhitauli. A o le a la se lumana I le leie maua pe a whale tonu le teimili nei. Ne ala leo lo whai atu. E leo o tau talavou o le lumana. A o tau talavou o le teimili nei. You are not the youth of the future. You are the present. You are the youths of now. Talavou o tau o le teimili nei. LOTU teimili nei. Ai fai mai le filosofia masani fai mai e tā pena e le teimili nei le lumana. Tā penanga o le teimili nei e iloa ai le lumana I manuia. E le ai se lumana I e au noa ma le teimili nei. Mai le a vea foi oe o se talavou o le lumana.
pe a ma lepe lo talavou i le teimile nei. O lo talavou e ao ina te pena mua i le teimile nei. Al sili fa pe fea o na vea oe ma talavou o le teimile nei. Fa fea. Pau ale tali mautu iai te pena le tu whaleanganga. Lo wola whaleanganga ia mawa. Te pena atu i le taimile nei. Te pena mua le fina ngalo le atua i lo loto ma lo mawhau le talavou. A o lea te talavou le taimile nei. Ma e iti le taimile nei. A o le tama e tusa ma ona ala. A matua e le tu e tea e se ai. Whamamoe leo Paulo mo Timoteo. Se i tapue ma fatu le talavou o Timoteo a wale ngā luenga lai o Efeso. Timoteo tātou loa lona talaanga. Me maina ta pena mai lava lona tupu wae e lona tinao e unike. Ma le tina o lona tina o loilingo. Te pena mai lava au titi. O mai ia Paulo ma le sanga inga ma Timoteo. Mea o lea whaifo i pau, le apostol. Te pena atili wha lea nganga lo nā tali o Timoteo. Se i matua whaaso solo i lalo a wha ke riso. I le loto ma le mawhau o Timoteo. Me waa wha Yesu e whai ai o ia ma wha wao. E le ngata mo isi talavou a o le lautele o tangata. Wha moe tu pito a leo Paulo mo Timoteo. Malona ta pena ina wha lea nganga. Aisa ia aua ne ino si tasi lau tau lea Timoteo. Aua ne tau valea lau talavou. Ia whai oe ma wha o le leis. Timoteo, aua nei a vea lo talavou. Aua nei e manatua ne lava Timoteo i niau tau sanga e te whapea ane o oe e te leititi. O oe e te talavou. Ma mea e te tau fia ai. Le a watu o le whaataita inga ma le whaoa o mo istangata. Paul was saying to Timothy, don't let anyone look down on you, Timothy, because you are young. But set an example for the believers. Whaailoa atu istangata lo i tu ainga talavou. O lo talavou o se talavou ua musa sai ai fo linga ma winga whakerisu. O esa taule lea ma se talavou ua milo whaufi o waa ma haa o kerisu. O wale ngā luenga i li taimili nei. Le ala e ma fua ai o whaasoa Paulo ia Timoteo. Timoteo o lo taimili nei. Be an example for everyone. Show them what a heart truly on fire for God looks like. Mai Paulo ia Timoteo launga ngana. Ma ai ia launga ngana Timoteo. Set an example in speech. Ma ai lau fufonga ma launga ngana whatalavou wha ai te ete lava. A vea launga ngana ma whaataita inga isi. Tau tala ma le whaaloalo. I loa le vanga ngana ma e mātutua. Tau tala i le ngana e ola ai. Tau tala i le ngana o le alofa ma le file mo. Ngana ngā ma le tau tala ngā i fi whaafonga i ai le tua. Wae longa ma lia le ngana whapea i ona fonga. Ai au a ma le ngana whaamaua lunga ma le whaasau sili. Ngana ngā e tupu ai ma sainga ma vesingi.
Nei aso le tau whaamtaleina. Te le talavou le mawhau le ngangana. Le aisi whaalona. A le whaamanatu lea. Talavou launga ngana. Tupulanga talavou le whakasa. O taua tupulanga o le taimi nei tautuana launga ngana. Be respectful and polite. And let them see what makes you different. What makes your youth different than anyone else. Ma'aila wa mio Timoteo. Set an example in conduct. A vela wa mio mafata itai isi tangata. A e loa le mea se Timoteo au le whaia. Whai na o le mea sa. Whai na o le mea lei. Mantua Timoteo au e te whaaluma isi. Tas fo i lea winga o tupulanga o nei asu. Ia e leo talavou uma. Talavou o tau lea ngaina. Ona o lato wa mio. Tau lea ngaina ai ainga. Nuu mai kalesia. Lea mio mita wha talavou. Lea mio wha luma ainga. Wha luma nu. Wha bea upu. Teenagers and young people these days often get a bad reputation. If a mai paulo ya Timoteo, prove to those people who said those words to you, prove them wrong. Set the example. Timoteo, fai oe ma whata i tai le loto alofa. Set an example in love. Tau tala i le lofa. Fai loa le mawhana whana o le ngana o le lofa. Speak love. Show love. Fai oe ma whata i tai i la le whatutua Timoteo. Set an example in faith. Ma waalo whatutua ya Yesu. Fai oe ma wha o ao Timoteo I lea mio ma. Set an example in purity. E roa e whaingata tele o na ma. Pea whai e te naunau pea I le ola ang sala. A e whai e pea le o ngang sala. Whaingata na e ola I se o langa ma. E te le maua se a mio ma pea whai e te le ola wha alo. Te le maua se o langa mama pe a whai e te whaia pēa mea se ma meleanga. Ti ngāo na I loa se ai whaila. Whaingi tāo nā mia mama pe a whai e te tautala I le ita ma le ino ino. Whautuanga nā le apostolo ya Timoteo. It's difficult to be pure if you are sinning. Difficult to be pure if you are not being polite and respectful to others. Difficult to be pure if you are doing things you know are wrong. It's difficult to be pure if you are speaking hate and death instead of love and life to others. Whaingata na eo a mio ma pia le whamaoni. Whai le mea o whinangalo ai le atua ia te oe le taimil nei. So difficult to be pure. You are not at the moment and this time. Oe o le moni lava whaingata ona taola I se o langa mama. Ale wheau. Te whaatali le talavou se I e matua. Ona whatoa e ola ina lea o le tua inga o langa lea. Aua. Taimile nei. Do it now.
Le ola mama i le taimile nei. Ola ia ke riso e pei o le moto o le au talavou. Timoteo winga na wha Yesu. E ao ina e wha o atu isi talavou ma isi tangata i le taimile nei. Wai vi ia le atua i lo talavou. Pe as solo i lalo waa ia ke riso. Rooted yourself in Christ. Mai la apostolo Paulo e le ekalesia i Kolose. Le nei. Fa peo no tau talia o le li Kristo Yesu. Ia sava vali ai o tau o ia teia. Ia mawaa o tau. Ma ia atina e na e ia teia. Ma ia fatu mawina i le fatu tua. Fa peo na hawa o ina ai o tau. Ia fatele ma le fa'afetai. Manatu le talavou o tavita. Le talavou o tātou loa, se talavou sa whamoe moe i le tua. Lona fo i talavou. A mata mai lava o ia o se talavou sa leo leo ma moe, lona ainga. O se talavou na o mai langa ina le to ilalo Israelu ma le toa o Filistia. Te ia o lava ina avea tavita matupu. Ta vita na mawaa i le tua lo na whamoe moe. Mwha pena foi na ta pena foi i le tua lo na ola i le taimi o lona talavou. E lai fai mai e ia ta vita i le salamo i luas fulmato. Le moni, le muli mai a tia u le anga le lei ma le alofa i aso uma lo ola. O te nofa foi lo talavou i le fale o le lei. I aso e tele lava. Talavou e sa ili ma whalangolango i le atua. E whaafua fo i le atua i ana me alofa whale anganga lona soifua ma le ola. O e tupulanga talavou o le kalesiae. Te le talavou o mawa e le ato mai o le mafaufau. E matua oti a i la le anganga. Ngau i le ola whale ngau. A le whamalosi a tia au mo o tau. Ia solo i lalo o tau waa ia ke riso Yesu. O na e tupu ai lea i le lumanai. Ma e fua tele mai. Growing up is growing down. Growing up is to grow down. You can never grow up till you grow down first. Solo maola mo moi lalo o to waa ia ke riso li taimine. Ona e fua mai nei. Manatu ia vea o tau matalavou. E pei o la au et toi tafutafane o vai tafe. E matua solo i lalo o la to waa. Ona tupu malo losia e nei lunga. Ma fua mai fua i lunga. La au na o le fe mai e li poto Solomona. O ia o le la au le ola. Ie tango atu ia te ia. Amu ia fo i la tau o e ta ofi mai le la au lea. As I said, to grow up is to grow down. A wane a vea lo talavou i le teimine nei e whaima al whanga. Ma la wina lo talavou e le li o Yesu i le teimile nei. Whai oe ma wha o. Fai oe ma whataita. Isi talavou ma isi tangata. Ma Yesu ua o sau. E a vatu le wha o ia te uto. Yesu ale ngata i na fia mai au mai le wha o. Ai na ma liu fo i le keriso mo tātou na i o tā ola e i le whatutua. Na ia whai ma talavou e mori mau mo ia malana talalei. Grow down in humility and grow up in faith. And don't let your youth be an excuse. Do what the Lord has called you to do now. To tonolo ainga. No. Au lotu malau ekalesia. Don't wait. Be an example for everyone. Do it now.
Act now. Wa fa mai le pese Michael Jackson. Remember the time. Remember the time. This is your time. Youth ole fakasa. Because time and tide wait for no one. Nā le apostolo Paulo o Peteru o tau o le tupulanga ua filifilia o tau. Whaatawina mai e le tua na iau tau ta'u atu ana ngā luenga le lei. Na umia e le kalesia le taimil nei ni talavou mo wana au maana ngālu. Ni tamita le whakasā ia te o tau pe au tau whai le whaoa maa mia le. Alau whamanatu lava le. Growing up is to grow down. O tau talavou o le taimil nei. So grow down to grow up. Ona le swafo Yesu. Amen. Tolu se lau valis fulu pesi. Tolu se lau valis fulu pesi. La tātou whai wai.
le I whai nena le tātou. Whai le tāl whai. Wen ne am noe ki wha leo ai le nganga le whaftai tele. Se ai o laulau o te maa o le kalesia. No le am noa mwhai o nau mau. Tai e le lotu o tupulanga talavou. Wa le kumoni lava sa lilo I manatu o se teimile nei. Pe o te leto e tūlai tonu mo le upeli. Ia e whaftai mo le am noa o mau. Tai o lautou pule lea ma lautou whaea. O le whaile ngā whaftai tele le tātou tāpua I ngale nei asu. Nonga ua whaisi vela o le asu. Ai whaftai le whatasi mai, malu o le kalesia, e meisi o tupulanga talavou. Whai o nā whataunuina, SAUNIGA a le whare au talavou le nei asu. Se amno tāua whole nei, ia e whai ailu leo ma sui te maalo tanga alwenga. Ai maise ai o tupulanga talavou uma tanga alwenga o New South Wales. Silfia nei vai tau ia ua whai lava stau tā o pasesi. Ai o tau whai lava na I whanau talavou o le nei kalesia, nei au tanga alwenga. Ia tau sa ili sina me alofa whatau paala. Tala masinei ai lo latu a wai mai whawhiwhia I le nei FONOTELE. Ia leo ta pena ai te maalo tanga alwenga. Ia me leo talavou mai tanga alwenga New South Wales sif. Nā se me alofa whatau paa e fuluafe tala. Maalo me alofa ia ole a tau au atu lea sao mātou soa mtufu salo le atu ina sao atu le mea alofa lea ia mo le mtanga alwenga awa o kerisian sua feta la mea alofa mo le mtanga alwenga awa o kerisian ia mai talavou o le mtanga alwenga New South Wales sifu ma le whaftai muli, whaftai malua, mo le tapneina, ma le whamatanga o whieina, o le malu tāpua ai, ia wāwhoi le SAUNIGA o le nei asu whaftai tere. Ia tau nei a whamanuia le atua e malu o le tātou tāpua inga le nei asu, whamanuia le atua e tupulanga talavou uma a le kalesia. Whapea whoi o le whamanuia le atua, le alo atu o le nāma yasu, I le fono usu o le tātou kalesia. Ia e while mō mo le anga lei o le tua, ia tā pena atu mo le usu ma fono a le kalesia I le nāwa yaso pia tā soifua. Ala tātou whai o le tala. Mātou mawhawhau pia, I lau whetalai mai mo mātou tupulanga talavou. Me la vai mātou no whāua. I o mātou solo ifo mātou wa ia te oi. Tupua e ai I runga I la uwhio. E fua tere mai ai. Ma me ai mātou talavou a ngā. O le teimile nei. A wāli kalesia. Ma anu whea. Nā o mātou malolo. E nisi o wha moenga tutoi o le nei e whiawhi. Awai mai la uwhio. A le manuia ma le file moa la o fio le atua le tama. Lofa sile ese o Iesu ke riso lo mātou o le whao. Ma whitaina le nei whapotu tonga. Lau lava ngā pai. Tu maul nei ma whitanga e amata atu nei ma I o e whakabau I e whakabau lava. Amen. Amen.
tarusia i malua papa. Ia e tali tonu foi o na foi wa sila le tātou atinu ia ele tapo inga pe ona tai ai ele sunga ele fai auto ina le sunga ia saifoloi ia ai mai se foi o le pese ina o le porkalami le ia so pe ona fianga iai ia matalavou ia o tupulanga talavou o le tātou mtanga luenga New South Wales e sifo mai au Italia e whaafitai ai ia le ngā luenga le whitai tunga iai sunga ele fai auto ina ia wa foi le tō matawinga o whaiva o tupulanga talavou a le kali sia wao ia peo na iai le ne yaso. Ia manatu ia le a ula a tu natu il tatu ofisa au tu o ia tatu whaafia fianga. Ile tō taliu mai ia ona se atu lea ilo na malai ia wa ia whaafia fianga no ia e peo na tofi iai le ne yaso. Mani o tele lama lau whaafanga sa moa mani o whoilau tāpua inga a me se fo ile alo atu mule sapati a tai au tō whaasui fua.